This call is now being recorded. Okay, good morning all. So again we are starting with the sorting algorithms. Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. I am going to share my screen. So please let me know whether it is visible to you or not. It is visible, sir. So we have started Counting the sort. counting sort. Yesterday we have completed two different sorting algorithms that are, first one was Insertion sort or insertion selection sort sort. and second one was Selection sort. selection sort. So next one we have started the counting sort algorithm. So counting sort, I think I have discussed the logic of the counting sort. First of all, the main three we can say properties of the counting sorts we have discussed, and that three properties are, first is it is a stable sort. It means it maintains the order of the elements in which they are in the input list. Second one is it is non-comparison algorithm, as we will not compare any elements while we are sorting. And third one is, can anybody tell me? Two I have discussed, and can anybody tell me the third one? We are Adaptiveness. outputting a temporary array, and it is followed linear search. Yes, third one is it is linear sort. It is not linear search, it is linear sort. So it's a like good algorithm for sorting uh, because it takes linear amount of time. It means the time complexity of that algorithm is in linear manner. We can say it will be of big O n. We will see how. Okay. So But the main it consumes more space and its space complexity increases. the logic of the counting sort is uh, how actually it is finding the elements position in the sorted list. कैसे करेगा ये? That we will see now. The number of first of all, it tries to find out the number of the elements that are lesser than x. Suppose we want to find out the position of x element in the list, and then in that we will find the total number of elements which are lesser than x. It means before that how many elements are there actually. And suppose we are taking an example, so 17 elements, suppose they are lesser than x, then automatically the position of x or the location of x will be 18 in the output list. So in this way it will work. The logic is that actually. Okay, in order to perform the sorting, it uses three different arrays. One is input array. The size of the input array is n. The size of output array size will also be 1. And then temporary array we will take also. And that is auxiliary array, which is used to for the intermediate steps. Okay, to hold the intermediate values, the size of the temporary array will be C. It is we will denote it by C, and the size of it will be the 1 to K. It means total K elements it needs to hold. That will become the drawback of the counting sort. Now, this is the example that I need to show. I was there at that time while we finished the last lecture. Suppose the question given me is 25302303. So is the repetition is there? Yes, sir. Yes, sir. Is the repetition is there? Yes, there are too many repetitions, like 2 is repeating, 3 is repeating, 0 is repeating. Okay, and one element is 5. So here you are seeing that A is the given array to me, B will be the output array. The size of A and B are same, that are 8, 8, 8, but the size of C is 5. Okay, so 5 elements, the maximum value of that element is 5. So जो array दिए हुए हैं हमें, उस array में maximum element क्या है? 5. So first of all we need to find out the maximum element of the array. Yes or no? That we have already assumed that it has given to me, or we are finding it somehow, but it will not be in the logic of the program. So what is the maximum value of the array is 5. So we are declaring a temporary array with the size 5 plus 1, 6 elements actually.
Okay, one zero element I am also taking. The reason will be clear to you in coming steps. Okay. So first of all, what we need to do is, first step will be we need to initiate the temporary array with zeros. So हम सबसे पहले सारे elements को zero से initiate करेंगे. Okay, सारे elements को हमने क्या किया है? We have initiated all the elements of the temporary array C with zero. Okay, now look at that actually. The indexes above. Please be careful. Listen carefully. The indexes up for the array C represents the values of array A. You are getting my point? It means ki every index 0, it means ki there will be some value 0 in the index. 1, it means 1 in the array A. 2 means 2 in the array A. 3 means 3 in the array A. 4 means 4 in the array A. 5 means 5 in the array A. You are getting my point? Why now it is, I think it will be clear ki why we are taking the size of C as K, which is maximum element. Is it okay now? Am I audible or not? Yes, sir, you are audible. So is it okay to all ki why we are taking the values or the like size of the array as K? Sir, please repeat. Yes, sir, repeat. I will not understand, sir. We have taken the size of the array, temporary array C as 0 to K, Okay. where K is Large The number. maximum element. maximum element of the array. Okay. Array. So now the indexes, like these, this 0, 1, 2, 3, 4, 5, what are those? These are representing the indexes of C. For every array, there are two things. One is index and one is value. You are getting it? So the values above the particular rows or like you can say cells of the arrays are representing the indexes. So this is like C0, well, C0, this is C1, this is C2. Yes or no? Is it clear to all or not? Say at least yes or no. Yes, sir, clear. If it is no, then you should say no. If it is yes, then it should say yes. So the value, like Yes, these sir. are indexes. ये तो सबको पता है ना कि ये indexes होते हैं ऊपर 0, 1, 2, 3, 4, 5 जो हमने लिखे Yes, होते these are Yes, sir. indexes. हैं ना, and these are the values which are there in the particular boxes 0, 0, 0, 0. So we have initiated the temporary array C with the zero values, and the indexes are actually representing what? They are representing the values of array A. They are representing the values of array A. That's why the reason is we are taking the size of array to K, up to K. Okay, nice. Suppose Yes, sir. सपोज मेरे पास यहाँ पर डबल लाइन वैल्यू होती इंडेक्स नंबर 2 में एरे ए में, यहाँ पर डबल लाइन वैल्यू होती, तो हाउ मेनी व्हाट विल बी द साइज ऑफ दिस सी एरे? Up to 99, 0 to up to 99. double line, है ना? And then but actually that is what the meaning of taking the index, taking the size of the array as k. Okay, now what we will store in this C? Initially we have initiated with the zero values. What does it means ki the zero? Now listen carefully. The zero, it means this zero. Index 0, it means ki value in the array A. Okay, ultimately what we will try, we will be trying to fill the in C array by the number of values which is less than 0, less than 1, less than 2, less than 3, less than 4, and less than 5. This is our main motto. If you remember that particular logic, but what I have discussed previously, what we need to do, we need to find the values that are lesser than that particular x. The number of elements less than x, ये हमें identify करना है. तो हम क्या करने वाले हैं? We will now trying to fill the numbers in the C array such that it will hold the value which represents the total number of elements in the array A which are less than 0 in this cell, less than 1 in this cell, less than 2 in this cell, and so on. Is it okay?
नाउ टेल मी, जीरो या जीरो से छोटे एलिमेंट्स कितने हैं ऊपर ए एरे में? 2। तो Two है, अल्टीमेटली मुझे यहाँ 2 लाना है, ओके। 1 एंड 1 से छोटे एलिमेंट्स कितने हैं यहाँ पर? 2। two है, वेरी गुड। 0 0। How many elements are lesser than 2 and equals to 2 in this array? 4. 4. 0 0, 2 and 2. How many elements are lesser than or equals to 3 in this above array? 7. 0 0 3 3 2 2 6. 6. There So are it will be 3 16. threes. नहीं 7 Okay, yes, sir, yes. 3 3 7 2 2 है. There are 3 numbers, like there are 3 values that are 3. Now number of elements lesser than 4, 7 only. 7 only. And number of elements 5 less than or equals to 5, 8. 8. So this will be my ultimate output of this C array. With some calculations, with some processing, I will try to make the values of C as 2 2 4 7 7 8. Is it okay now? हमारा आउटपुट क्या होना चाहिए, मैं ये बता रहा हूं आपको पहले। ये कैसे होगा, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं इस चीज को। ओके, डन। So initiated, we have initiated the array Yes, C sir. with 0. Initially, we have initiated the values of C with 0. Okay. Now what we will do? We will trace the array A. हम array को trace करेंगे। First array को, A array को trace करेंगे। First value क्या है यहाँ पर? 2. 2. ठीक है। So now tell me the C in C array, which index will be incremented? I will try to find out the number of values of 2. So 2. So C2 will be incremented by 1. 2 number की index C2 will be incremented by 1. Right now, what I am trying to find out in first step, like in order to obtain 2 2 4 7 7 8, there are actually 2 steps that we need to follow. The first step is, first of all, I will find the total number of values of the total number of occurrences of the values in A. ठीक है। So 2 फर्स्ट बार आया 2 मेरे पास, तो 2 किस इंडेक्स को इंक्रीमेंट करेगा? इस इंडेक्स की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेगा। So it will be 1. Now 5 is there, so it will be incremented by 1. Now 3 is there, so 3 will be incremented by 1. 0 is there, 0 will be incremented by 1. Now again 2 is there, look carefully in that point. 2 is there, so 2 will be incremented by 1. Right now the value of 2 is 1. 1. It will be now 2. 2. Okay. Now 3 is there, so 3 again it will be incremented by 1 and it will be becoming 2. Then 0 will be incremented by 1 and it is now 2. Now finally 3 will be incremented by 1, it is now becoming 3. Is it okay? So firstly what we have done is, we have tried to find out the total number of occurrences of 0, total number of occurrences of 1, total number of occurrences of 2, and so on. That was our first step in order to identify the number of elements that are less than or equals to that particular index. Is it okay, clear now? Now next step is, now it is becoming easy for us to find out the number lesser than that. अब आपको इससे पता लग जाएगा easily 0 से छोटे कितने एलिमेंट हैं? 2 elements. इस particular right now the value, the condition of C array gives me your output actually. The values lesser than 0 are 2. The values lesser than 1 are 2 plus 0. The value of lesser than 2 are 2 plus 0 plus 2. The value of lesser than or equals to 2 is 2 plus 0 plus 2 plus 3. Value lesser than 4 will be 2 plus 0 plus 2 plus 3 plus 0, that is 7. Now number of values lesser than 5 are total of these all, that is 8. समझ में आ गया क्या Sir, कर रहा हूँ? value lesser than 0 are no one, sir. There is only equals to 0. We have. हाँ, तो that is what I have said is number of values lesser than or equals to that particular index. And sir, in case of 1, there is 0, but we have 0 0 2, then 1 is lesser, 0 is lesser than 1, and we have 2 values less than 1. नहीं, right now what I am saying is, this is our first step, and in that I have only calculated the total number of occurrences of the index values. सबसे पहले अभी हमने यही किया है कि हमने क्या आइडेंटिफाई किया है कि टोटल कितनी बार वो वैल्यू आ रही है।
0 कितनी बार आया पूरे ऊपर वाले एरे के अंदर? इट Two इज ऑफ times. 2 Okay, sir. Okay, okay. that will be the first step actually. Okay, in order to calculate the values, number lesser than or equals to particular index, that will be the first step actually. And then after that we will try to sum the values in this way, and now we will get that. How? Just look at that. Okay, this is our final array, that is 202301. Now one more, now updation in C is there. Look at that carefully. What we are doing is, so it remains as it is, that this value will not change because 0 में यदि 2 है तो उससे छोटे और उससे बराबर एलिमेंट्स केवल 2 ही होंगे. Okay, now what we will do, मैंने आपको पहले बताया इससे पहले कि we need to add the values of 2 plus 0. So what we will do is 2 plus 0 हम ऐड करेंगे. 2 plus 0 कितना हुआ? 2. 2. So it gives me the total number of values that are lesser than or equals to 1. Now again I am going to add 2 plus 2. 4. It will be 4 now. So total number of values lesser than or equals to 2 will be 4. You are getting it or not? Then 2, 4 plus 3, 7. Total number of values lesser than or equals to 3 will be 7. 7. Then this 7. 7 plus 7, it is 0. Then 7 plus 1, it is 8. 8. So it is. So now you will be seeing that this is the array, output array, जो मुझे चाहिए था यहाँ पर 2, 2, 4, 7, 7, 8. आप लोगों को हमने जब शुरू किया था तो मैंने आपको ये बताया था कि this should be the values for me, 2, 2, 4, 7, 7, 8. Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. So in order to obtain this Yes. particular thing, I am again repeating the whole process. Please listen carefully. First of all, what I need to do is I am trying to I am initiating with the 0, the all elements of the C. हमने सबसे पहले C array के सारे elements को initiate किया 0 से. तो 0 से initiate करने का reason भी समझ में आ गया होगा आप लोगों को. As we are trying to find out the total number of occurrences of every value in the array A first. So then what we will do, we will try to find out the total number of occurrences of the values of the array A. So we will start from the first element, that is 2. Then we will increment the index 2. So आप ऊपर यहाँ देखो लूप भी लगा रखा है मैंने. आप ऊपर देखेंगे यहाँ पर for j equals to 1 to a length, it is n. Okay, so C of aj इस वक्त कितना है? aj की वैल्यू कितनी है? 0. No. J is 1, then aj is 1. a1 is 2. 2. A1 is 2. A1 is 2. Then C of aj will be incremented by, matlab C of 2 will be incremented by 1. So C of 2 will be incremented by 1. Is it okay? Because this step particularly we will be also using the algorithm. That's why I have written over there. है ना? So like array value will be the index of C now. यहाँ से आप समझो इस चीज को. The value of array A will be the index of C array. So that's why 2 is the index of 2 now. So 2 will be incremented by 1. जब दूसरा 2 आएगा तब एक और बार increment हो जाएगा and so on. 5 will be incremented by 1. एक ही बार है तो एक ही बार इंक्रीमेंट होगा. 3, तो थर्ड इंडेक्स विल बी इंक्रीमेंटेड बाय 3 टाइम्स. ये क्लियर है? Yes or no? This step is there actually. Okay. Yes, sir. है ना? So we are trying to find out the total occurrences of the values by tracing the arrays elements A array की बात कर रहा हूं मैं. Tracing the array elements A, okay, and incrementing the index values, corresponding index values of C. In this way we have got the particular values 202301, and then we will add the values one by one, and we will be able to find the values that are lesser than or equal to that particular index. So what we will do is, for that we will add the previous value always to the coming index, and in this way we will get the final output array 2, 2, 4, 7, 7, 8. यहाँ तक क्लियर है सबको? सर इन दिस केस सर जो हमारे एलिमेंट्स हैं वो सर 2, 5, 3 इस केस में ही है. अगर इफ वी हैव एलिमेंट्स मोर देन 10 वी कैन से इन सिंगल वैल्यू, तो सर हमको इंडेक्स भी 10 तक लेना पड़ेगा सर इस केस में सी के अंदर. बच्चे, like yesterday I have taken an example that suppose you are having a value 0, 0,
in this example I have taken only, suppose you have a value 41999, then the value of the Yes, कल बताया था ना मैंने आपको, yes. याद थे या नहीं थे? I have explained Sir, now. work in the class. Okay, listen again, once again. Suppose I am having a value of 4199943. Suppose ये है हमारे पास. So what will be the total size of the array C? Anybody can tell us? K तक है. 0 to 999. 0 to 999. तो 999 एलिमेंट्स का एक एरे बनाना पड़ेगा सी मुझे. दैट इज अ ड्रॉबैक ऑफ दिस पर्टिकुलर एलिमेंट. बल्कि मेरे पास तो एलिमेंट केवल 5 ही हैं. So still I need to make an auxiliary array of the size 999. Yes, sir. That is a drawback of this. Is it okay now? Yes, sir. So now this is our output first stage. So C array is actually there to hold the total number of elements that are lesser than or equals to that particular value. So this is what the output of first two steps, 2 to 4778. Initiating with 0, then find the total number of occurrences of the elements, and then sum the values and find the total number of elements that are lesser than or equals to that particular value. Now we need to move to the last step. In order to get the output or sorted array, now we will work on the array B. Okay, अब बहुत ध्यान से देखिएगा आप लोग. सबसे पहले हमारे पास हम इसको रिवर्स ऑर्डर में ट्रेस करेंगे. एरे ए को हम रिवर्स ऑर्डर में ट्रेस करेंगे. 8 to 1. 8 to 1, yes, definitely. So that is again a different thing in the counting sort. Every time in every other sort that you learn, okay, in that we will traverse the array A from the left to right direction, but in the counting sort we will traverse the array A from right to left direction. Okay. अच्छा, टेल मी, क्या अभी तक हमने कोई कंपैरिजन किया है यहाँ पर? किसी भी एलिमेंट्स को कंपेयर किया हमने एरे ए के कोई भी No, एलिमेंट? sir. नहीं किया. सिर्फ Till now we have not compared anything, है ना? Other than that, we have find out the maximum value. Again, I am telling you that it is not the logic of that. It is not the part of the logic of counting sort, which we assume that we already knows the maximum elements. So whether we are calculating or not, it is not the part of the logic of this counting sort. So we will traverse from right to left. We will traverse from end to first. So we will start with the element 3. तो थर्ड एलिमेंट को आप चेक करो. मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ, टॉगल कर रहा हूँ स्लाइड्स को. यू जस्ट सी एंड लाइक ट्राई टू फाइंड आउट व्हाट वी आर गोइंग टू डू. सो ये जो 8 पर वैल्यू है 3, इसको यदि मैं कंपेयर करूं सी में, तो वो कहां पर मुझे मिल रही है? ये इंडेक्स वैल्यू इसकी, इसी से कंपेयर हो रहा है ये, है ना? नाउ दिस पर्टिकुलर वैल्यू, द वैल्यू ऑफ सी एट दैट पर्टिकुलर इंडेक्स गिव्स मी द लोकेशन ऑफ दैट एलिमेंट 3. Again, listen carefully what I am repeating. Okay, the value at the index, last index is, now you tell me, the value at the last index is 3. Okay, the corresponding index in the C gives me the location of that value. I am repeating, the corresponding value in the at that index 3 gives me the location of that value. So 3 index with C3 is, C3 क्या है यहाँ पर? 7. So जो array A में 3 वैल्यू है, वो आउटपुट array B में किस इंडेक्स पर आएगी? 7. 7 इंडेक्स पर. 7 नंबर पर. 7 इंडेक्स 7 पर. नंबर पर आएगी. एंड पैरेलली आप देखो, द वैल्यू इन C क्या हो गई है? अब एट इंडेक्स नंबर 3 वैल्यू इन C क्या हो गई है? डिक्रीमेंट कर दिया है. क्यों किया डिक्रीमेंट? कोई बता सकता है? कि अगली बार जब 3 आएगा, ऑलरेडी इंसर्ट हो गया है. हाँ नहीं, वेरी गुड. एक चीज तो रीजन ये हो गया कि हमने यहाँ पर 3, हमारे पास कितने मल्टीपल 3 भी हो सकते हैं, है ना? हम वी नो दैट वी आर हैविंग अ डुप्लीकेट वैल्यूज आल्सो इन दिस पर्टिकुलर एरे. सो व्हाट वी कैन डू, व्हाट वी आर डूइंग नाउ, हमने क्या किया, जो 3 वैल्यू थी उसका इंडेक्स सबसे पहले 7 नंबर पर आया. अब उसको हमने यहाँ पर डिक्रीमेंट किया by 1, so that in future suppose other 3 comes, then he will be at which index? He will be at the 6th index now.
that particular 3 will be at the 6th index. So every Yes, time yes. होना चाहिए नहीं होना चाहिए, आप बताइए लॉजिकली 3 नेक्स्ट जो 3 आएगा वो कहाँ आना चाहिए? यस सर, इससे पहले आना चाहिए, बाद में आना चाहिए, मतलब अगर रिवर्स में चल रहे हैं। रिवर्स में चल रहे हैं तो, है ना? तो 7 की जगह कहाँ आना चाहिए? 6 पे आना चाहिए। तो दैट्स व्हाई वी आल्सो नीड टू डिक्रीमेंट द वैल्यू। तो अब ये कोड भी देखो, साथ में मैंने कोड भी लिखा है समझाने के लिए आपको। सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आई एम डूइंग इज कि C of 3, look at that, है ना? C of 3 is 7, okay, and that B of that 7 पर हमें कौन सी वैल्यू डालनी है? जो कि A of 8 है, ओके। तो A of 8 पर कौन सी वैल्यू आएगी हमारे पास? B of 7 वाली। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसको पुट कर पाएंगे। देन व्हाट आई एम डूइंग इज आई एम ट्राइंग टू डिक्रीमेंट द वैल्यू बाय 1 आल्सो, ओके। सो दिस B of C of AJ, ये पर्टिकुलर स्टेप होगा एक्चुअली आपका। B of C of AJ will be A of J. A of J is 3, okay, then it is 3. C of 3 is 7, then it is B7. So ultimately B7 is 3. ये सब हेलो लिखना सर। पड़ेगा हमें। हेलो सर। हेलो सर ये समझ में नहीं आया सर, बी ऑफ 7 की वैल्यू सर 3 कैसे ले रहे हैं सर? हाँ, B of 7 वापस से देखो एक बार, हम स्टार्टिंग में आते हैं इसके। ये सीन है सबसे पहले हमारे पास। सो वी विल स्टार्ट फ्रॉम द राइट टू लेफ्ट। इसका भी एक रीजन है राइट टू लेफ्ट। ये मैं क्वेश्चन का आंसर आपसे पूछूंगा। आई वांट दैट दिस द क्वेश्चन का आंसर आप इसके बाद इसको ध्यान से समझ लें, फिर जब मैं पूछूंगा तो आप दें कि हम राइट टू लेफ्ट क्यों चल रहे हैं, ओके। सो राइट सबसे लास्ट में क्या वैल्यू है पहले ये देखो आप। वैल्यू इज 3. So we will move to the C array now and we will find the value at that 3 index. इस 3 इंडेक्स पर क्या वैल्यू है? 7 है। सो अब ये जो 3 है वो कहां जाएगा? 7th इंडेक्स पे जाएगा बी एरे के अंदर। इससे ये पता लग रहा है मुझे, ठीक है? ये समझ में आया? दैट्स व्हाई आई एम राइटिंग कि B7 इज इक्वल्स टू, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है आप लोगों को? यस सर। सर Yes, थोड़ा sir. थोड़ा समझ में आया, अभी आपने समझाया ना 7 की जगह आ जाएगा 3। हाँ, इसलिए कुछ तो समझ में इस आया। इंडेक्स पे आएगा। वो इंडेक्स कैसे पता लग रहा है हमें बच्चे? वो इंडेक्स हमें सी की हेल्प से पता लग रहा है। और देखो चलो, अभी मैं आगे स्लाइड नहीं बढ़ा रहा हूँ, अभी मैं केवल अपने यहाँ से समझाने की कोशिश करता हूँ आपको एक बार। नेक्स्ट हम आते हैं 0 पे। अब 0 किस इंडेक्स पे आएगा ये कैसे पता लगेगा? टेल मी। 2 सेकंड इंडेक्स। वेरी गुड। वी विल टेक द इंडेक्स वैल्यू ऑफ सी एट 0। तो इस पे क्या वैल्यू दे रखी है? 2। सो ये किस पे जाएगा? 2 पे जाएगा। यहाँ आएगा मेरा 0, यहाँ आएगा 3, ओके। अब आगे बढ़ते हैं हम 3। अच्छा, जैसे ही यहाँ पर मेरे 3 हुआ था मैंने इसको 1 से डिक्रीमेंट किया था, ये ध्यान है आप लोगों को? 6। सो नेक्स्ट 3 इज कमिंग नाउ। तो नेक्स्ट 3 इज देयर नाउ। लुक एट अगेन द सी एरे एट द इंडेक्स नंबर 3, द वैल्यू इज 6। सो ये 6, ये 3 कहाँ जाएगा? 6. 6th इंडेक्स पे। यार 6 इंडेक्स पर। Okay, then coming on to the next value, that is 2. So we will move on to the C at index 2. The value is 4. So ये 2 कहाँ जाएगा? बी इंडेक्स Four. की Fourth index. 4 इंडेक्स 4 पर। 4 इंडेक्स पे जाएगा, ओके। अब देखो ये रेंडमली भर रहा है एरे। अब बी वाले एरे को देखिए आप, इट इज नॉट फिलिंग इन रेगुलर मैनर, इट इज बीइंग फिल्ड बाय लाइक रैंडम ऑर्डर। नाउ नेक्स्ट 2। अच्छा पैरेलली इसको भी हमें कम करते रहना पड़ेगा 3, एंड ये भी हमारा एक 1 हो चुका है, ओके। नाउ नेक्स्ट 0 इज देयर। सो 0 किस इंडेक्स पे जाएगा? 1 1 नंबर। because at that index down the value is 1, तो ये यहाँ जाएगा, ओके। नाउ 3 अगेन। सो 3 कहाँ जाएगा? 5 5 3 will be at the 5, ओके। इसको वापस से हम 4 कर देते हैं। नाउ 5 कहाँ जाएगा? 8th index. देन नेक्स्ट इज 2 कहाँ जाएगा? ये भी 2 हो जाएगा एक्चुअली। 2 कहाँ जाएगा? 4 बी इंडेक्स की 4 बी एरे की 4 इंडेक्स।
सर आपने Three. डिक्रीमेंट किया इसे, कर दिया ना ये हाँ, देखो 2 तो फिर ऐसे तो सेकंड पे जाना चाहिए। सेकंड पे जाएगा। मैं तो कब बोला कि 4 पे जाएगा? अच्छा सॉरी। मैं थोड़ी बोला, वो तो ब्रिटिश बोल रहा है। मैं बोला ओके सो 2 कहाँ जाएगा? आप बोलो ना सही पोजीशन क्या प्लीज। 2 पे जाएगा सेकंड बच्चे। सेकंड 2 पे पे जाएगा। जाएगा। नहीं सॉरी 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 सॉरी, इट विल नॉट बी। थर्ड पे जाएगा। तो सर इंक्रीमेंट नहीं होना क्योंकि चाहिए, मतलब second तक डिक्रीमेंट पहले ही है। इट इज नॉट देयर एक्चुअली। लुक एट दैट, एक्चुअली फर्स्ट 2 जब आया था तो 4 पे गया ना बेटा वो, उसको वही हमने तो सर, डिक्रीमेंट किया, इट इज 3। नाउ नेक्स्ट 2 जो आएगा वो कहाँ जाएगा? 3 पे। 3 पे जाएगा। सो क्या अभी ये सॉर्टेड है? 0 0 2 2 3 3 3 5। यस सर। Yes. So in this way, actually, it will be filled. Sir, Should I if we repeat? have Yes, Kaushik. more than 1 5, then also we are going to decrement 8, or Definitely, we will definitely. Every time we need to decrement the value. Like now is this, now at the last step 2 is being incremented, so this will also be decremented by 2. अब वो मैटर नहीं कर रहा है कि मेरे पास वैल्यू है या नहीं है। जब भी आप वैल्यू इंसर्ट करेंगे तो ये डिक्रीमेंट होगा ही होगा। So Should sir, I if we repeat? have one more 5 and we are decrementing it 8 minus 1 in form of 7, then there is 3 already at 7. So how we are going to But in place it? that case, in that case, definitely 7 will be free. वो पॉसिबल ही Yes. नहीं होगा कि यहाँ पर वो आएगा, वो कुछ ऑलरेडी कुछ होगा, Okay. है ना। आपने क्या किया? आपने टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज निकाली है ना सी के अंदर, नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने, Yes, sir. लेस देन कितने एलिमेंट है वहां पर, उसके अकॉर्डिंग ही फिल कर रहा है ये। इज इट ओके नाउ? यस सर। Should I repeat it or not again? So now tell me the answer of the question what I have asked initially. Why we have started traversing the array from right to left? सर फॉर स्टेबल एल्गोरिथम। वेरी गुड, वेरी गुड। स्टेबिलिटी के लिए। अब आप देखो, लेट अस सी, ये 3 कहाँ आया था? इस जगह आया था। ये 3 कहाँ आया था? यहाँ आया था। एंड ये 3 कहाँ आया था? यहाँ आया था। सो स्टेबिलिटी मेंटेन है या नहीं है इससे? यस सर। Sir, Like this 3 comes first in the array A input array, and this same 3 comes in the output array also at first. If we compare all these 3, similarly this 2 is there and this 2 is there, so order maintains. Similarly this 0 is there and that first 0 is at that particular one. That is the reason we are start traversing from right to left, for maintain the stability. You can also start from the like left to right order, no issue in that. The values will be, output will be same, but in that case stability will not be maintained. आप देखिए इधर यहाँ 2 है, ठीक है, सो 2 यहाँ पर आएगा, पहले वाला कहाँ आएगा? 4th पोजीशन पे आएगा यहाँ पर। यस और नो? क्योंकि 2 फर्स्ट 2 किसका इंडेक्स ले रहा है यहाँ पर? 4th का, तो इट विल बी एट दैट 4। बट व्हेन दैट पर्टिकुलर 2 कम्स, सो इसकी वैल्यू हम 3 कर चुके होंगे, तो वो कहाँ आएगा? वो यहाँ आएगा। सो ये ऑर्डर चेंज हो गया ना? यस और नो? yes. Sir, एक बात और सर, हाँ, सर ऑर्डर हम किस केस में ले रहे हैं? जो बाद में 2 है वो बाद में ही आना चाहिए और जो पहला 2 वो पहले आना चाहिए, ऐसा? हाँ हाँ हाँ, दैट इज व्हाई वी आर ट्रैवर्सिंग द एरे फ्रॉम राइट टू लेफ्ट ऑर्डर। आपको राइट से लेफ्ट ही ट्रैवर्स करवाना है इस पूरी सॉर्टिंग में। इज इट ओके? सर हम रिवर्स में ट्रेवल्स इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमको मैक्सिमम इन नंबर है के, उसके हिसाब से हम इंडेक्सिंग ले सकते हैं, और मिनिमम नंबर के हिसाब से इंडेक्सिंग जो सी एरे है उसकी नहीं ले सकते कि हमको कहाँ तक हम राइट से लेफ्ट में ट्रैवर्सिंग इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें और स्टेबिलिटी ऑर्डर मेंटेन रहे हमारा, स्टेबिलिटी मेंटेन रहे हमारी। स्टेबिलिटी मींस की द ऑर्डरिंग ऑफ द एलिमेंट्स should be same as that they are in the input list. अभी मैंने ये बताया आपको कि 3 जिस तरीके से 3 ऑर्डर्स आ रहे हैं, जिस ऑर्डर में 3 आ रहे हैं उसी ऑर्डर में आउटपुट लिस्ट में भी 3 आएंगे। Yes sir, I will go. I was got it. So anything else I need to discuss? Is the idea is clear? Sorry? Sir, the array B is the new array or the same one of as A? B, new array. So like This so will like be when new we array. find Yes. yes sir, at the time when we find the occurrence, at that time only then we can sort our array
from that only, sir. Then why to need the loop 3? Sir, can you Not go back getting your to the point. Not get. Please, Sir- please, once again, you just ask your question. sir? Can you go back to the loop number 1? Now I can show the algorithm to you also. Okay, this is the algorithm. First, look at the algorithm. Okay, then you will ask your question. Okay, should I or not? Yes or no? Who was asking the question? Yes, sir. Sure, sir. Okay, so this is a counting sort. So let C 0 to K be a new array. That will be a temporary array. So in this 3 and 4, what we are doing is we are initiating the whole array with 0. For I 0 to K, Ci is 0. Is it clear to all now? This is first loop in which we are initiating the C value with zeros. Is it clear to all or not? Yes, sir. Then with the help of 5 and 6 step, what we are doing, we are trying to find out the total occurrences. यहाँ पर हम occurrences निकाल रहे हैं. कितनी बार वो element occur हुआ? That I already discussed. C of Aij equals to C of Aj plus 1. Index on the basis of index. Okay, we are incrementing the C values. So 0 initiate. That's why we have initiated 0. Okay. Now in this loop, what we are doing is we are trying to sum the previous value. Just check it. Ci equals to Ci plus Ci minus 1. So जो मैंने आपको पहले बताया था कि हम प्लस करने वाले हैं. Look at that part. हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर? ये 2 plus 0 is 2. 2 plus 0 is 2. Yes or no? Then 2 plus 2 is 4. Then 4 plus 3 is 7. Then 7 plus 0 is 7. Then 7 plus 1 is 8. तो हम क्या कर रहे हैं? Ci को Ci minus 1 से जोड़ रहे हैं. वही हमने एल्गोरिथम में लिखा है. Ci equals to Ci plus Ci minus 1. Is it clear? In order to find the total number of elements that are lesser than or equal to that given element. So this second loop is there for finding the total occurrences, and third loop, that is 7 or 8 statement, is given for that particular thing, like how many elements are lesser than or equal to that. And then final 9th and 10th, 9th the loop hai, that is there are two parts actually. So in that, what we are trying to find out, the location of the particular value in the array B. So at that index, क्या value थी 3, C3 पर क्या था 7, so B7 पर क्या आएगा AJ, sorry, मतलब 3. So in this way, we will find the location of the particular element of the array A in the array B. So B array is the new array that we are taking, and then we are decrementing the value of C by 1. जो हमने 4 की जगह 3 किया, 3 की जगह 2 किया, that is what we are doing with the help of this statement. That is the whole algorithm of this. Now any question? So like when we find the number of occurrence of Yes. each element, Yes. then sir we know the how many times the each element occur. Then sir at that time only we can print the elements in the sorted order. How? So means move to the end of the loop to when we know the counted number of occurrence. This is there. 2, 0, Like, 2, sir, 3, 1. Yes, sir. If the sir occurrence is greater than 1, then sir we can print the index of that element. Means sir like the 0 occurs 2 times, then 0, 0, 1 occurrence 0, then we will not print it, then 2 occur 2 times, then we will print 2 times, and so on. Then sir Good. why to need But now how you ensure the stability in that case? Yeah, sir, stability is lost, but sir we can do like this also, no? Nahin, okay, for that, like how you will proceed now? So like you are saying the total number of elements are 0, okay, and then you on the first 2 locations you will put the 0, Yes, sir. and then first is the like next Zero. one is 0, so you are not going to print 1. You are Yes, not sir. going to print nothing. Then 2 is 2. Then on 3 and 4 you will print 2. Yes, sir. That you can do it, no issue in that. But in order to maintain the stability, we need to, like, as per your suggestion, the stability is not there now. You are not ensuring ki stability hogi. Yes, sir. And sir, one more thing, like if we are creating a new array, then sir, the old array is the same one, then how can we distinguish that there is an stability in the array B? As it's the new array.
Yes, array is the array, B is the new array, na? But the elements of the array are placed in the B in such a way that they are maintaining the stability order. That is the reason of taking the new array also. We cannot modify the array A at that time because otherwise some values will be lost. Okay. So we are placing the values of A array in this way कि stability maintain रहे. That is what the next last step of that is algorithm is actually. जो हमने last वीडियो में देखा है ना, वो यही काम कर रहा है. 9, 10, 11. Okay, sir. है ना? Okay, now listen me. That is the another thing जो उन्होंने हमें बताई. ये अच्छा good idea is there, but the logic we cannot change. If you have been asked to sort using counting sort, then you need to write the same algorithms. You need not to modify your the algorithms for your own. Okay, so be careful for that actually. जब भी आपसे जो भी मेथड पूछा जाता है उसी मेथड को एक्सप्लेन करें और उसके लॉजिक को अपने तरीके से चेंज मत करें. Yes, you can do it for your own purpose, but in examination you cannot do it. है ना, एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूँ. सर एक्चुअली अमन और आप क्या बात कर रहे हैं मेरे को भी समझा दो. मैं नहीं, अभी हम समझा देंगे आपको, बाद में समझाएंगे, है ना. फर्स्ट, यस. Hello, sir. Can you please make it understand the condition of loop 2 with an example? Means Loop- the loop 2, the operation you are performing. C of aj 7 or equals to 8. C of a. No. Sixth condition, sixth operation. 5th and 6th. Yeah, the operation in loop 2. Yeah, that's what. That is With an example. That is an example which I have already taken. In that case, that is we are starting with the first one. Okay, ऊपर लिखा भी हुआ है, देखो अब ये ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पर. For that loop you are talking about, it is there at the top of the slide, 5 and 6 step. Okay, we are starting with the first element, that is aj. J is 1. So a1 is now 2. What is a, है ना? Then c2. So overall क्या हो गया? It is c2. So statement will be c2 is equals to c2 plus 1. So c2 will be incremented by 1. Initially the value of c2 is 0. And what we are doing is we are incrementing it by 1, and it means कि the number of 2 till now is 1. Total indexing. इसका मतलब ये हुआ कि जो array A में दो वैल्यू है वो अभी तक एक बार आ चुकी है. Next 5. Okay, so 5 will be incremented by 1. Now A2 is 5. So C5 will be incremented by 1. So it is 1 now. Then AJ is 3. So A3 is 3. So C3 will be incremented by 1. Then C4 will be incremented by 1. Then C5. It means C5. It means again it is 2. So C2 पहले 1 था, वो 2 हो गया. In this way we are trying to find out the total number of occurrences of all the elements in the array A. Okay, sir. So now this array जो output भी आपको show हो रहा है, this array gives me the total number of occurrences of the array, every element of the array. It means 0 is occurring 2 times, 1 is occurring 0 times, 2 is occurring 2 times, and so on. Is it okay? And then that step is there. You just see over there, 7 at the top of this slide, 7 and 8. So what we are doing now, we are changing C now. We are updating C. And update कैसे कर रहे हैं? We are trying to add the indexes. Sorry, we are trying to add the values to its previous value, excepting the first one. हम पहले वाले को छोड़ के next index से start करेंगे और उसको हम उसकी previous value में जोड़ते जाएंगे. That's why it is ci equals to ci plus ci minus 1. It means like 2 remains as it is. Then after that we will trying to add 0 plus 2. 0 plus 2 ऐड किया, फिर 2 plus 2 ऐड किया, 4 होगा यहाँ पर, फिर 4 plus 3 7 होगा, 7 plus 0 7 होगा, then 7 plus 1 8 होगा. तो इस तरीके से ओवरऑल ये आ जाएगा 2 2 4 7 7 8. तो अपडेटेड वैल्यू ऑफ सी इज दिस. इज इट क्लियर नाउ? Yes or no? Sir? Yes, now. Sir, can we use such type of sorting technique for floating array? Floating array, it means? So for a array of float type. Definitely why cannot be used? But in that case, what we need to do is we need to make the size of C appropriately actually. उसमें और issue आएगा. अब you are having suppose 19.8 maximum value, so you need to take the size 20. Well, accordingly you need to take so that all the elements will be accommodated.
बट अगेन इन दैट केस आई नीड टू सी कि लास्ट वाले 2 एलिमेंट जो हैं वो क्या होंगे उस केस में, तो आपको और उसके लिए सर कुछ हम करना पड़ेगा। इंटरवल्स कैसे रखेंगे, मतलब हम तो कह रहे हैं ना कि सी का जो इंडेक्स है वो एक ही वैल्यूज हैं, तो हम सी के इंडेक्स को कैसे डिसाइड करेंगे प्रॉपर क्लास इंटरवल्स में? यस, सो आपने अपने आप ही खुद ही आंसर दे दिया कि आप इसको फ्लोटिंग वाले काम को नहीं कर पाओगे। ये सर मुझे इन दैट पूछना था केस वी सर। नीड एक्स्ट्रा सर एरे, एक और वी बात है नीड सर, ऐसे सर हम मैक्सिमम साइज मतलब k इक्वल्स टू 100 है और फ्लोट वैल्यू है वो 99.9998 है और एक और वैल्यू है वो 99.997 है, तो वो कैसे कंपैरिजन होगा सर, वो कहाँ आएगा? पहले मुझे एक बार देखने देना, आई विल कम बैक टू यू कि दिस कैन बी यूज्ड फॉर फ्लोटिंग पॉइंट और नॉट। ओके, ओके सर। I will give you the answer of this. First, let me see how it is. First of all, it is possible or not, and then if yes, then how it is possible. I will come back to you. Okay. Anything else? आप कॉम्पोजिट निकालने की कोशिश करते हैं इसकी। Any doubt is there now? Otherwise, I need to move ahead. We are running short of time. हमें कॉम्पोजिट देखनी है इसकी, फटाफट बताइए। Is it okay to all? ओके सर। So how many loops we are maintaining in this? Tell me. Can anybody tell me? 4। Sir, 4 loops we are. 4 Sir, loops we are four. maintaining. है ना, loop 1 2 3 4 I have written. ओके, तभी भी कुछ लोग बोलते नहीं जानते, उनको बोलने में बहुत दर्द होता है मुंह से, है ना। सर साफ साफ दिख रहा है। देन क्या हुआ कि देन व्हाट नेक्स्ट इज द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ दिस पर्टिकुलर पार्ट। टेल मी क्या होगी। लूप 1 कॉम्प्लेक्सिटी विल बी big of theta, okay. k. Big O, Okay, K. how many number of K. steps will be there? K. Good, theta. Okay, then for this, N। N for this, K। K for this, N N। total complexity will be N. N plus K. N. actually the complexity of this also depends upon the value k. Okay, so we cannot ignore it actually. So n plus n, but overall is it linear or quadratic? Sir, Linear। Linear. That is what I want to convey. So this is a linear sort also because in this the overall complexity is linear. Okay, so देखो अब loop 1 and 3 takes big of k times, loop 2 and 4 will take big of n times. आपने भी बताया मेरे को, जो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिखा था आप लोगों के लिए। Is it okay now? So the counting sort takes the total times 0 big O of n plus k. Is it okay? Any doubt till now? सर कुछ दो pros and लूप cons? N तक रन हो रहे हैं और दो लूप K तक रन हो रहे हैं। So the counting sort is over. Is there any question from your side? बताइए, no question at all? So 4 sorting algorithms we are done. First one is bubble sort, insertion sort, selection sort, and then last one is counting sort. In the next class, we will learn about the merge sort. Is it okay? Any question from your side? No, sir. Okay, so in next class, we will try to learn the merge sort algorithm.